তার আওতাভুক্ত নয়। এর আগে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি করতাম, কিন্তু ওদের যে আদর্শ এবং তাদের যে ডিসিপ্লিন, ওরা ওই জিনিসটা আমাদের কাছে একদম পছন্দযোগ্য না। তার জন্য আমাদের মহারাজার আদর্শ এবং নীতির উপরে দেখে ভালো লেগেছে, আমরা বিজেপি দল ত্যাগ করে আজকে মহাদলে সবাই মিলে জয়েনিং করেছি। কয়জন ফ্যামিলি আইছে? আমরা 160 পরিবার, 70 পরিবার, 260 ভোটার। আপনারা বিজেপি থেকে কয়টা ফ্যামিলি আইছে? টোটাল পরিবার যতটুকু আছে সব বিজেপি থেকে এসেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আর কিছু পার্টি আছে নি কেউ? মানে শুধু বিজেপি আইছে না? শুধু বিজেপি। শুধু বিজেপি না? হ্যাঁ। আচ্ছা। এই জায়গার নাম? এটা গোলাঘাটি মারাকপাড়া। Golaghati Marakpara. Belai belai kheno hambai, chwng tini Sipaijala district ni kaisa amchaio chwng tini oro joining program o phaimani. Oro nukha oro thuruk dophani bororok bubagrano hamjagwi tabuk jekhene sekhene thuruk dophani bororok Tipra Motha o join khlai tongphaio. Tamni hinba borok saimankha bubagra sara chini Tiprasano karwi tai thuruk rok tabuk banchinani tai lama kwrwi hinwi borok saimankha. Aboni bagwino borok tabuk je bubagrani Tipra Mothano naharwi borok phaio ebong bubagrano borok bo hamjago. Borok jotono Tipra hasteni laibumano borok saimano, bubagra rokni jora borok bwswk kaham tongmano, kok rokno bo borok tabuk muitu mano. Aboni bagwino chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma Tipra Motha songchamani yagulo Tipra hasteni kwbangma jagao tabuk thururok chini o Tipra Motha joining khlai tongo. Dekai tini oro kwbangma je join khaikha chini borom gwnang je ex MLA tai dynamic leader Rajeshwar Debbarma, bo sakha je oro 230 voter 60 poribarni tini oro joining khlaikha, oro Garo hodani bororok bo tongo. Eke Garo hoda bo chini dophani borok, borok bo Tiprasano borok chini kok sao, eke borok bo tini oro join khaiphaikha. Ebong bwskangni je 2023 o je nirbachon wngnani Bidhan Sabhani, o nirbachono naharwino chwng tini oro joining program o chwng tini borokno chini motha o dawi tubukha, chwng borokno lamsogo, bwskangni je choba je abo je kaham khe je chwng fight khainai bubagra je samani, jitega to jitega, harega to harega himani, obono chwng khalainani bagwi challenge rwino chwng bwsanani bagwino tini o join program o thururok phaimani bagwi chwng belai khe tongthokha, belai khe no hamjakha. Ang tei tamo sanai, bwskang jara tei phainai borokno bo chwng lamsongnai, aboni bagwi chwng Tipra Motha tiyar tongo, jotono no hambai. Chwng oro Gulagati Assembly Constituency o mo Sibaijala Muslim Bosti, Muslim Para o chini Tipra Motha bai kaisa panda songchajakha. O panda o chini Muslim dophani, orthat Thuruk dophani chini takhuk tei bukhuk chwng oro Garo bo tongo. Oro 60 family ni 230 voters borok tini officially chini bubagrani naisingmung, chini Greater Tipraland separate state no hamjagwi nai borok tini chini Bharatborsho no sobo strong, strengthen khainani, teibo stronger khainani, o uansukma o bubagrano hamjagwi nai chini Tipra Motha borok join khlaikha. Borokno chwng oro khabai khubai lamsogo. Oro tini pando phai manjak phaikha chini khachuksa, chini dophano hamjaknai chini Zonal Chairman West District ni borom gwnang Ranjit Debbarma, tai Bisramganj Sub Zonal Chairman borom gwnang Suran Debbarma, oro tei manjakha chini Tipra Mothani adong Buddha Debbarma, tai Kiran Debbarma, tai Sondaram Debbarma, tai kubun adongrok. Borokno belai hambai. Chwng tini chini borok support nanai swmai tangkha je bubagrani naisingmung dagimungo Greater Tipraland maisak porjonto borok Tipra Mothani warrior wngwi kam khainani bagwi nai borok khabai khubai thungno tini janokha, borokno chwng khabai khubai lamsokha. Bon tini borok tini chini family ni member wngkha. Tini chini borok chini nokni borok, chwng borok ebongni sukhe dukhe, borok bo chini sukhe dukhe, joto no chini bubagrani chobao chwng bai baksa borok gwdalwi tongnai, choba khlainai. Hambai. Bo kami sir, bo kami mo, bo bisi? Omo to Gaon Panchayat non ADC, non ADC Sibaijala.